Аидӕм уӕдӕ фӕззӕджы фыццаг мӕйӕн йӕ 10 ӕмӕ 20 боны атахтысты мын раст дӕ фӕлладуадзӕн бонты хуызӕн. Ӕрӕджы дӕр ма нӕ хур йӕ хъарм хурбонтӕй тавта, ныр та ӕлхысгӕнгӕ уазалмӕ раивта. Уымӕй дӕр раст зӕгъыс. Горӕт та фӕтардӕр, бонтӕ фӕцыбырдӕр сты, изӕртӕ та даргъдӕр. Уынгты цырӕгътӕ раздӕр судзынц, сӕ хъарм рухс мигъы фӕлмӕн, цыма фӕлмӕ ахъары. Тынгдӕр ахъары, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ. Кӕмдӕр та сӕ райдзаст хӕдзӕртты, телевизорты экрантыл фӕзындысты нӕ равдысты нывтӕ ӕмӕ уын йӕ рӕстӕгыл мах, Къутӕрты Аида. Ӕмӕ Моргуаты Лада зӕрдиагӕй зӕгъӕм, уӕ изӕр хорз. Кӕд бонтӕ сӕхи ныхъхъуынтыз кодтой, уӕддӕр нӕ горӕт кӕронмӕ нӕма раивта йӕ цъӕхфӕлыст. Цӕст нӕма бафсӕст бур, сырх, морӕ ахорӕнтӕй, кӕркӕ-мӕркӕ сыфтӕры кафтӕй рог дымгӕимӕ, дард кӕмдӕр та цыма ивгъуыдӕй азылыд, афтӕ хъуысы трамвайы дзыгъал-мыгъул. Ацы зӕл у горӕты фӕлгонцы ӕнӕфӕхицӕнгӕнӕн хай, уӕлдайдӕр та фӕззыгон изӕрты. Зӕрдыл ӕрлӕууын кӕны царды баст цыд, йӕ хъуыддӕгты фӕдыл тагъд чи кӕны, ахӕм, ӕмӕ уый у горӕты пульсы хуызӕн. Уымӕн йӕ бон у зӕрдӕйы сабибонты мысинӕгтӕ кӕнын, сойдзинады ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрын кӕнын. Хъуынтъыз фӕззыгон сахат рудзынджы ӕдде аууонтӕ куыд ӕрбатымбыл вӕййынц, дымгӕ та йӕ фӕсыгон зарджытӕ сусӕгӕй куы фӕкӕны, уӕд мах та фӕтырнӕм уӕ хӕдзӕрттӕм рухс, хъарм ӕмӕ хорз зӕрдӕйы уаг бахӕссынмӕ. Архайӕм, цӕмӕй уын суӕм фӕллад боны ӕхсызгон кӕронбӕттӕн, уӕ тыхтыл уын тыхы фтауыныл уӕдӕ уын цыбырӕй зӕгъӕм, абоны равдыстӕй кӕй базондзыстут цалдӕр юбилейы тыххӕй ӕмӕ райдайӕм. Йӕ рӕстӕгыл. О. 65 азы. Ацы бонты ахӕм рӕсугъд юбилейыл ӕмбӕлдзысты Алагиры дыккӕгӕм скъолайы. Азфысты ис бирӕ цымыдисаг, чи зоны цыбыр, фӕлӕ уыциу рӕстӕг рӕсугъд цаутӕ. Ацы скъола зындгонд у йӕ курдиатджын ахуырдзаутӕ ӕмӕ рауагъдонтӕй. Ам ахуыр кодтой Цӕгат Ирыстоны раздӕры сӕргълӕуджытӕ Дзасохты Алыксандры, Хуызарты Тамерлан ӕмӕ ныры сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ныридӕгӕн ахуыргӕнӕндоны ис дыууӕ кадетон къласы ӕмӕ егъау IT-клуб. Сывӕллӕттӕн ацы гӕнӕнтӕ фадат дӕттынц ног зонындзинӕдтӕм тырнынӕн. 65 азы юбилей ахадгӕ цау у. Алагиры дыккӕгӕм скъола скъолайы кусджытӕ кад кӕнынц ӕгъдӕуттӕн, ӕмдзу кӕнынц ног технологитимӕ ӕмӕ тырнынц уӕлдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕм. Цыппӕрӕм октябры 12 сахатыл Алагиры дыккӕгӕм скъолайы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыд сӕ рауагъдонтӕм, афтӕ ӕндӕр уазджытӕм дӕр. Айзӕр та ныхас кӕнӕм Алагиры дыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ Хохты Заремӕимӕ, Дарчиты Элинӕимӕ, стӕй Алагиры дыккӕгӕм скъолайы рауагъдон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон базарадон-экономикон колледжы директор Абиты Валериимӕ. Уе зӕр хорз ӕмӕ уын бӕрӕгбоны арфӕтӕ кӕнӕм. кӕнӕт. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Стӕй ма дыууӕ боны, растдӕр зӕгъгӕйӕ, хӕстӕгдӕр сау бон уыдзӕнис уӕ профессионалон бон, ӕмӕ уый фӕдыл дӕр зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм. Ныр та уал рахизӕм 65 азы скъолайӕн уый гыццыл рӕстӕг нӕу, фӕлӕ уыимӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ гыццыл дӕр у. Ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыста уый скъола. Бирӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ. Нӕ рауагъдонтыл куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд дзы ис политикӕйы чи архайы, ахӕм адӕм. Ис дзы бирӕ ахуыргӕндтӕ, ис дзы артисттӕ, зындгонд артисттӕ. Зӕгъӕм, Цъӕхилты Зифа йӕ заманы ахъазыди Чабӕхан, Баситы Чабӕханы роль. Уыцы кино хуынди «Фыццаг мит». Цихиты Мӕирбег се ппӕты тӕккӕ нӕ Уый скъола йӕхӕдӕг мӕмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ хӕсты размӕ байгом ис. Хӕсты размӕ. Ӕмӕ уӕд Чабӕхан нӕ куыста уыцы скъолайы? Чабӕхан уыцы скъолайы нӕ куыста, Чабӕхан ахуыр кодта фыццӕгӕм скъолайы. Ӕмӕ хӕст куы райдыдта, уӕд куыста Алагиры районы газеты корреспондентӕй. Ӕмӕ йӕ чидӕр сардыдта. Мӕм куы бацыдысты, уӕд йӕ хъӕбатырдзинад уымӕй равдыста, ӕмӕ нӕ басасти немыцӕн, нӕ бакуымдта сӕ газеты кусын. Ӕмӕ йын дӕр маст йӕхи нӕ, фӕлӕ ма йе фсымӕры дӕр, йӕ мады дӕр. Куыд загътам, афтӕмӕй ӕцӕгдӕр бирӕ зындгонд адӕм ахуыр кодтой уыцы скъола, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый дӕр дзӕгъӕлы нӕу. Нӕ республикӕйы алы скъолайы дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзынӕ, о, фылдӕр ӕцӕгдӕр афтӕ у, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ дзы ӕвӕццӕгӕн ис цавӕрдӕр, чи зоны ма, ӕндӕр зонындзинӕдтӕ дзы дӕттынц, зӕгъӕм, иннӕ скъолатимӕ абаргӕйӕ куыд хъуыды кӕныс, Валерий? Ӕз хъуыды кӕнын афтӕ, ӕмӕ 86-ӕм азы гыццыл сывӕллонӕй бакъахдзӕф кодтон Йосы ахуырдонмӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ мӕм касти, ӕмӕ уыдзӕнис зын, зындӕр куыд нӕ уыдаид. Фӕлӕ мӕ уалдзыгон бонтӕ иууылдӕр ацыдысты Йосы скъолайы кӕрты ӕмӕ Йосы скъолайы фӕзы. Ӕмӕ дзы ӕз бамбӕлыдтӕн тынг куырыхон, рӕсугъд, номдзыд, кадджын ахуыргӕнджытыл, кӕцытӕ хъыгагӕн иууылдӕр абон сӕрыгас нал сты, фӕлӕ сӕ ном, сӕ фарн ӕртӕккӕ дӕр мӕн зӕрдӕй нӕ, фӕлӕ ӕппӕт рауагъдонты зӕрдӕйы дӕр лӕууынц. Уымӕ гӕсгӕ мӕ советон дунейы цы ахуыргӕнӕг йӕхимӕ хӕс райста ахуыры фӕндагыл ацӕуын, уый ӕндӕр ахуыргӕнӕг уыдис, уымӕн ӕндӕр тырнындзинад уыдис. Уый хъуыды кодта афтиддӕр лӕггаддзинадыл. Ӕрдзӕй лӕвӕрддӕр ын уыди ӕмӕ ма лӕггаддзинадыл дӕр хъуыды кодта. Ӕмӕ мӕнӕ зноны ахуыргӕнӕг, ӕцӕг ахуыргӕнӕджы ном ӕмӕ кад ӕмӕ фарн ӕз мӕхи дыууӕ цӕстӕй федтон мӕ райгуырӕн скъолайы, кӕцытӕ мӕнӕн радтой ныфс, радтой мын зонындзинӕдтӕ, радтой мын царды фӕзилӕнтӕн цыдӕр мидисджын хабӕрттӕ. Кӕд ӕмӕ сӕ уыцы рӕстӕджы сывӕллон уӕвгӕйӕ кӕронмӕ нӕ хатыдтӕн, цыдӕр ныхӕстӕ, цыдӕр курдиӕттӕ, уӕд адӕймаг куыд фылдӕр хъомыл кодта ӕмӕ рӕзыди, афтӕ сӕ фылдӕр ӕмбӕрстон. Уӕлдайдӕр та ныртӕккӕ мӕхӕдӕг ахуырдоны мидӕг кусын ӕмӕ ӕмбарын, цас курдиат ӕмӕ сӕм цас тых уыдис. Бӕргӕ ахуыргӕнӕджы фарн ӕмӕ ахуыргӕнӕджы цард хъуамӕ ӕнӕкӕрон. Ӕмӕ абон кӕд нӕ ахуыргӕнджытӕ рауагъдонтыл дзурынц, уӕд ӕз ма иу хатт сӕрбӕрзондӕй зӕгъын, цы ахуыргӕнджыты къухы схъомыл дӕн, уыдонӕн сӕ фарн макуы фесӕфӕд. Номдзыдӕй номмӕ сӕ куы дзурӕм, уӕд тынг бирӕ сты. Мӕнӕн мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыдис Зембатты Людмилӕ. Абон дзӕбӕх у, ӕнӕниз у ӕмӕ ма бирӕ сты мидӕг дзӕбӕх фӕцӕрӕд. Уӕдӕ скъолайӕ раззаг скъолайы куы рахуыстӕн ӕмӕ хистӕртӕм куы бахуыстӕн, уӕд мын уыдис классный руководитель, разамонӕг, рухсаг уӕд, мӕ дзӕнӕты бадӕт Лолаты Ларисӕ. Уыцы адӕмты мӕнӕн мӕ бон ферох кӕнын нӕу. Алла Даниловна, Таболты, бирӕтӕ мӕ бирӕтӕ, Зинаида Черменовна, бирӕтӕ, кӕцытӕ сты ӕмӕ уыдзысты Йосы скъолайӕн мӕнӕ табуйаг сты, зӕгъгӕ, ахӕм адӕмтӕ. Уыдон радтой фарн уыцы скъолайӕн, ӕмӕ йӕм ӕртӕккӕ дӕр куы бацӕуай, уӕд скъолайӕн йӕ бацӕуӕнӕй, йӕ рахизӕнмӕ сты удӕфтыд ӕмӕ мӕнӕ дзуарджын бӕстӕ, ахуырады дзуарджын бӕстӕ. Хуымӕтӕджы дзы уал разамонӕджы Ирыстонӕн нӕ рацыди. Уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ дзы цы адӕмтӕ кусы, уыдон абоны онг бинонтау кусынц. Мӕнӕ алчи йӕхи куыст нӕ кӕны, фӕлӕ кусынц, мӕнӕ куыд стыр бинонтӕ, куыд сӕм ӕвӕрд ӕрцыди бирӕ сты размӕ, афтӕ абоны онг сӕ фарн хӕссынц. Ӕмӕ дзы кӕд абон царды мидӕг ис фӕзилӕнтӕ ӕмӕ зындзинӕдтӕ дӕр уынӕм, ахуыргӕнджытӕ дӕр, адӕмтӕ дӕр, еуӕддӕр алы фӕзилӕнӕй сывӕллӕттӕн аразынц бӕрӕгбӕттӕ, хорз мадзалтӕ ӕмӕ хорз уавӕртӕ, цӕмӕй сӕ уавӕртӕ дӕр хуыздӕр уа, сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр фылдӕр царды уой хуыздӕр ӕмӕ царды мӕнӕ цы кадджын адӕмты ранымадтат, уыдоны ӕмрӕнхъмӕ иннӕ кӕстӕртӕ дӕр мӕ рауагъдонтӕ ӕрлӕууой, зӕгъгӕ, ус афтӕ сӕ фӕнды. Ӕмӕ хуымӕтӕг ӕмӕ цӕг ахуыргӕнӕг хъуамӕ уыцы хъуыддӕгтӕ ӕмбӕла. Зарема ӕмӕ Элина, сымах стут наукон кусӕг, ахуыргӕнӕг уый у, зон, чи дӕтта ахӕм адӕймаг, фӕлӕ мӕмӕ афтӕ кӕсы, цыма ахуыргӕнӕг уый лӕггадгӕнӕг у. Лӕггадгӕнӕг. Лӕггад кӕнӕм, уӕдӕ ахуыргӕнӕг скъолайы лӕггад куы нӕ кӕнид, уӕд ӕвӕццӕгӕн уыйбӕрц бафӕстиат кӕнын дӕр тынг зын у скъолайы. Фӕлӕ сывӕллӕттимӕ кусгӕйӕ сывӕллӕтты бамбарын хъӕуы патражӕй. Ма афтӕмӕй уӕд дӕ куыст размӕ цӕудзӕни. Ӕмӕ ды абон сывӕллонӕн зонд дӕттыс, уыцы сывӕллон размӕ ацӕудзӕн, райсомы дӕ хъуамӕ дӕ хорз ном ӕрымыса. Цытӕ дзурыс? Цытӕ дзурыс? Бахатыр кӕнут. Селиверстова Горислава Павловна абон дӕр дзӕбӕхӕй мӕ рӕсугъдӕй кусы. Кӕд ёй ирон адӕймаг нӕу, уӕд мӕнӕ ирон фӕсивӕдимӕ уацал азы кусы нӕ ӕмӕ алкӕй зӕрдӕйы дӕр бынат ссардта йӕ зонындзинӕдтӕй, йӕ тыхӕй ӕмӕ йӕ разамынддзинадӕй. Алкӕуыл дӕр сӕ хицӕнӕй чингуытӕ ныффыссӕн ис. Стӕй мӕнмӕ йӕ афтӕ кӕсы, ай дӕ нӕ зон, ды куы ахуыр кодтай, уӕд цы хуызы уӕ ахуыр кодтой, фӕлӕ мах гыццыл хистӕр фӕлтӕр стӕм, ӕмӕ мах рӕстӕджы патриотизм бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд уыдис. Иу рӕстӕг куыддӕр фӕмынӕг ис. Абон та скъола ӕздахы йӕ йӕ куыст уыцы фарстамӕ, стӕй цы цы ногдзинӕдтӕ райстат, уыдон тыххӕй загътам, цардимӕ ӕмдзу кӕнут, фӕлӕ ивгъуыд цардӕй цы рахастат мӕ цы хӕссут? Дӕ хорзӕхӕй кӕд гӕнӕн ис? Раздӕр куыд уыди, афтӕ ныр дӕр ног предметтӕ нын амонӕм, ног предметтӕ, разговор о важном, алы къуырисӕр дӕр фыццаг урок вӕййы нӕм гимн зарӕм, ирон гимн, уырыссаг гимн ахуыр кӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Россия мои горизонты урок дӕр нӕм ис алы цыппӕрӕм, уыдон та хистӕр кӕд разговоры важном у фыццаг къласӕй иуӕндӕс къласмӕ, иуӕндӕсӕм къласмӕ, уӕд Россия мои горизонты та у фӕндзӕм къласӕй райдайынц сӕ урочытӕ ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласмӕ та. Лада хӕдӕгай ӕрмӕг ма нӕм и, уый нӕ рох нӕу миййаг? Нӕу нӕ рох, уый тыххӕй ма мын Лада, бахатыр кӕн. Дӕ фарстӕй ма Илинӕйы бафтауон. Ӕз дын дӕ хъуыды бамбӕрстон. Раздӕры рӕстӕгӕй цы райстой, уыдон мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ цуры нӕ куырыхон хистӕр куыд бады, афтӕ дзы абон дӕр ма ис бирӕ сты мидӕг ахуырадыл ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ тых чи дӕтты, ахӕм ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ абон наставниктӕ кӕй хонынц, наставниктӕ, уыдоны къухы ис кӕстӕр ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕн ис диссаджы дӕнцӕг ӕмӕ уымӕй пайда кӕнынц. Ӕмӕ уымӕн зӕгъын, сӕ фарн сӕфт нӕу ӕмӕ сын ӕй Хуыцау макуы фесафӕд. Сымах ма бахъахъхъӕдтат рагон журнал дӕр къухфыстӕй. Уый цымыдисаг у ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕртӕккӕ йӕ мах ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕлӕ фендзыстӕм Ӕлборты Алисӕ Ермагосы журналӕй райдыдта табуафсины режиссертӕ равдисут нын нӕ ӕрмӕг. Алагиры дыккӕгӕм скъолайы ивгъуыд ӕнусы цыппорӕм азты цы ахуырдзаутӕ уыд, уыдоны нӕмттӕ ныр дӕр ма фенӕн ис, рӕстӕгӕй чи фӕбур, уыцы журналы. Цъӕх милӕй хахх йӕхи бирӕ ӕрыгон лӕппутӕ ӕмӕ чызджыты цардыл ӕруагъта. Уымӕ гӕсгӕ ацы къухфыстытӕ скъолайы кусджытӕн уӕлдай зынаргъ сты. Куыд дзурынц, афтӕмӕй ӕрмӕстдӕр ивгъуыдыл ӕнцайгӕйӕ ис рӕсугъд фидӕн саразӕн. Уый зонынц скъолайы рауагъдонтӕ дӕр. Дыууӕ азы размӕ нӕ скъолайы уыди капитальный ремонт ӕмӕ нӕм ӕрбахызти иу нӕлгоймаг, асгомау нӕлгоймаг. Ӕмӕ чи дӕ, цы дӕ, зӕгъгӕ, куы бафарстам, уӕд афтӕ зӕгъы, скъола фӕдӕн в 1953 году Гутнаты Руслан Евгенийы фырт. Ӕмӕ скъола Налцыччы цӕры, фӕлӕ хаттӕй-хатт Ирыстонмӕ куы рбацӕуы, цӕмӕй дам ӕз нӕ скъоламӕ ма рбацӕуын, уымӕн уӕвӕн нӕй, зӕгъгӕ. Канд Руслан не рбацӕуы скъоламӕ. Ацы дыууӕрттыл цы рауагъдонтӕ рахызт, уыдонӕй иуӕй дӕр сӕ ахуыргӕнӕндон рох нӕу. Бирӕ азты рацыд, фӕлӕ хъуыды кӕнынц сӕ уарзон ахуыргӕнджытӕ. Амал сын куы вӕййы, уӕд ӕнӕмӕнг бабӕрӕг кӕнынц се скъола. Нӕ выпускниктӕй кӕцыдӕртӕ цӕрынц фӕсарӕнты. Ӕмӕ зӕгъын хъӕуы, ахӕм бӕрӕгбон нӕ вӕййы, мӕнӕ ахуыргӕнджыты бӕрӕгбон, цӕмӕй нын уырдыгӕй дидинджытӕ ма рбарвитой, уымӕй сӕ рбарвитынц ӕппӕт ахуыргӕнджытӕн. Йойас букет вӕййы ӕмӕ байуарӕм се ппӕтыл дӕр. Ӕмӕ уый дӕр ахуыргӕнджытӕн у тынг ӕхсызгон. Ӕгайтма куы ацӕуынц, уӕд сӕ зӕрдыл дарынц скъола дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр, сӕ ахуыры бонтӕ дӕр. Ахуыргӕнӕгӕн ма уымӕй ӕхсызгондӕр хъуамӕ цы уа. Дзахоты Зӕлинӕ дӕр уыд Алагиры дыккӕгӕм скъолайы рауагъдон. Уӕлдӕр ахуырад куы райста, уӕд фидарӕй сфӕнд кодта йӕхи скъолайы кусын. Ныр дыууын азӕй фылдӕр Алагиры дыккӕгӕм скъолайы у математикӕйы ахуыргӕнӕг. Ӕрбацыдтӕн кусынмӕ мӕхи ахуыргӕнджытӕм. Тарстӕн, уӕдӕ зӕгъын, гъер куыд кусдзынӕн мӕ ахуыргӕнджытимӕ, куыд мӕ бамбардзысты, куыд рацӕудзӕни дарддӕр мӕ куыст, фӕлӕ мӕ тас уыди дзӕгъӕлы. Мӕнӕ куыд мад, афтӕ ахуыргӕнджытӕ мӕ размӕ сӕ зонындзинӕдтимӕ рацыдысты, мӕн баххуыс кодтой, цӕмӕй ӕз абон суон ахуыргӕнӕг. Ахӕм дӕсны зондамонджытӕй иу физикӕйы ахуыргӕнӕг Горислава Селиверстова дӕр. Скъоламӕ кусынмӕ ӕрбацыд 1973 азы. Уӕд ӕрыгон ахуыргӕнӕгӕн дӕнцӕг уыдысты йӕ хистӕр ӕмкусджытӕ. Фӕндыд ӕй уыдоны хуызӕн суӕвын. Учителей тогда было много взрослых. Ахуыргӕнджытӕ дзы уӕд бирӕ уыд, карджынтӕ дӕр афтӕ. Уыдис нӕм математикӕйы тынг хорз ахуыргӕнджытӕ Хъайтыхъты Виктор ӕмӕ Текъойты Габо. Хорз ӕй хъуыды кӕнын, Виктор-иу урочы конспект рагацау хӕсгӕ фӕйнӕгыл бацӕттӕ кодта ӕмӕ-иу стӕй йемӕ урокмӕ ацыд, ӕз дзы мӕхицӕн дӕнцӕг истон. Уӕдӕй абонмӕ рацыд фӕндзай дыууӕ азы. Гориславӕйы ахуырдзаутӕ бирӕтӕ систы йӕ куысты зынгӕ бынат чи ахсы, ахӕмтӕ. Уыдоны хсӕн нӕ республикӕйы ӕртӕ сӕргълӕууӕджы Дзасохты Алыксандр, Ӕгъуызарты Тамерлан ӕмӕ Сергей Меняйло. Всех люблю, независимо. Ӕз се ппӕты дӕр уарзын. Нӕ кӕсын, чи сӕ цы бынаты кусы ӕмӕ царды цы бынат ахсы, уымӕ. Зӕгъӕм, Бораты Татьянӕ, Уазиты Людмила, Челдыты Аркадий, Сергей Меняйло, ма сӕ бирӕ нымайӕн ис. 1937 азы скъолайы уыд ӕрмӕстдӕр иу корпус. Ныртӕккӕ та дзы фенӕн ис ӕртӕ бӕстыхайы. Бындурон цалцӕджы фӕстӕ сӕ къултӕ фидар сты. Скъолайы сӕр цартӕ, дуӕрттӕ ӕмӕ рудзгуытӕ та ног. Бауагътой йӕм фидар хӕтӕлтӕ. Уӕдӕ кӕрт дӕр зылд у. Партӕйы ифтонгарзӕй дзы зӕрдӕ ницӕмӕуал хсайы. Национ проект Ахуырадмӕ гӕсгӕ дзы байгом кодтой IT-куб. Сывӕллӕттӕ дзы архайынц ӕхсӕз алыхуызон хуызмӕ гӕсгӕ. Ӕлборты Алисӕ, Мелыккаты Алинӕ сӕрмагондӕй программӕ йӕ рӕстӕгылӕн. Нӕдӕр бахауди кадры. Бузныг Алисӕйӕн. О, федтам уӕдӕ ӕрмӕг ӕмӕ Ерсалмӕ ныхас кодтам, стӕй нӕ ӕрмӕгмӕ кастыстӕм, уӕддӕр Мирмӕ сӕрахӕм хъуыдытӕ фӕзындис. Зӕгъут ма, Мирмӕ ахуыргӕнджыты дӕр бафӕрсон, уӕддӕр цавӕрдӕр ӕндӕр хуызӕн зонындзинӕдтӕ дзы ис, мӕнмӕ куы дзырдтам, нӕхӕдӕг дӕр та сӕргълӕууӕджы, зӕгъгӕ. Зонындзинӕдтӕ хъуамӕ ӕндӕрхуызон куыдӕй уой. Программӕтӕ иу сты. Уӕддӕр фылдӕр Психологон ӕгъдауӕй сын, ӕвӕццӕгӕн, ныфс дӕттут. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ вӕййы адӕмы хсӕн, сывӕллӕтты хсӕн, ахуыргӕнджыты хсӕн цыдӕр ӕндӕр миниуджытӕ нӕ зонын, куыдӕй зӕгъон. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзи куы бамбарынц ахуыргӕнӕг ӕмӕ ахуырдзау, уӕд кусын дӕр ӕнцондӕр у. Стӕй ахуырдзау уӕд йӕ хӕдзармӕ куыстытӕ дӕр ӕнцондӕрӕй фӕкӕны. Уымӕн ӕмӕ тызмӕгӕй, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ницы бакӕнӕн и. Ма кӕрӕдзи мбаргӕйӕ кӕрӕдзийӕн Ахуыргӕнӕджы куы фӕисут, ӕрыгон ахуыргӕнӕджы кусынмӕ, уӕд та йын йӕ цавӕр ӕууӕлтӕм кӕсут? Ну, ӕууӕлтӕн бамбарӕн уыйбӕрц нӕма вӕййы. Ӕрыгон ахуыргӕнӕг куы уа, уӕд ӕппӕт разы йӕ ахуырдзинадмӕ. Цавӕр ахуыр ис? Исты уӕд та йӕм ӕркӕсӕм, кӕм ныфсхаст вӕййы, кӕм нӕуӕндаг вӕййы. Ӕмӕ ахӕм нӕуӕндагӕн ссарӕм уырыссагау зӕгъон наставник. Ис нӕм ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ рӕстӕндагыл сӕвӕрӕм. Махир, уӕд тагъд мӕнӕ бӕрӕгбон дӕр ӕрхӕццӕ кӕны, дуне адӕм ӕрӕмбырд уыдзысты, куыд рауагъдонтӕ, афтӕ уазджытӕ дӕр. Ӕмӕ ма нӕ радзурут, бынтон иуылдӕр сусӕгдзинӕдтӕ ма ргом кӕнӕм, нӕ, фӕлӕ дзы уӕддӕр зӕгъӕм, цы цымыдисагдзинӕдтӕ дзы уыдзӕн, цы мадзӕлттӕ дзы арӕзт ӕрцӕудзӕн? Алы ахуыргӕнӕгӕн радтой алы азы выпуск рауагъдонтӕ. Ӕмӕ дзы кӕмӕ цы рхауди, уымӕ гӕсгӕ ӕрмыр кодтам ӕрмӕг, къамтӕ. Куыд уыдысты, скъоламӕ куы ӕрбацыдысты, уӕд ӕртӕккӕ абоны онг цы уавӕры сты, цы хуызы бынӕй кӕсынц. Ӕмӕ сын скодтам альбомтӕ, стӕй скодтам гыццыл видеороликтӕ. Ӕмӕ йе рнӕзӕрдыйы, ома афтӕ куы рӕмбырд уой рауагъдонтӕ азтӕм гӕсгӕ, уӕд сын уыдон равдисдзыстӕм. Конд сӕхи конд сты, ома кӕмӕндӕрты бабар кодтам, мӕнӕ ды скӕ аз, ды скӕ уыцы аз. Ӕмӕ нӕм цы ӕрмӕг ӕрӕмбырд уыдон равдисдзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ рауагъдонтӕ сӕхӕдӕг дӕр Дзурын сӕ лӕгъстӕ кӕнын нӕ бахъӕудзӕни. Уымӕн ӕмӕ ахӕмтӕ дзы ма бирӕ азты дӕргъы кӕрӕдзи нӕ федтой, ӕмӕ цӕуыл дзурой, сын уыдзӕни. Уый уыдзӕни нӕ фыццаг къахдзӕф скъолайы линейкӕйы фӕстӕ, стӕй уӕд ацӕудзыстӕм нӕ районы культурӕйы хӕдзармӕ, ӕмӕ нын дарддӕр уыдзӕни культурон мероприятие. Мӕнмӕ гӕсгӕ Валера дӕр дзы тынг ахсджиаг бынат ахсы уыцы мадзалы. Куыд аразджытӕй иу. Ӕз Валера уазӕг нӕу. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыдис, хабар мӕ хъустыл куы сӕмбӕлыди сеуӕд, ӕмӕ мӕн афтид мӕн нӕ Мӕнӕ социалон хуызты мидӕг тынг бирӕ ӕрмӕг цӕуы. Скъола сарӕзта телеграммы дӕр йӕхи фӕзилӕн, йӕхи фӕз, ӕмӕ дунейы йом чи ахуыр кодта, йордӕм сӕрмӕг ӕппарынц, кӕрӕдзи агурынц, кӕрӕдзиуыл цин кӕнынц. Абоны гӕнӕнтимӕ. Уӕдӕ скъолайы мидӕг гом кӕны мӕ цӕттӕ кӕны музей, кӕцыйы уыдзӕнис тынг бирӕ рӕсугъд ӕмӕ намысджын ӕрмӕг уацалазы рауагъдонтӕй, хӕсты цӕуӕгӕй абоны онгмӕ ирон адӕмӕн Уӕрӕсейӕн чи балӕггад кодта, алкӕуыл дӕр дзы ӕрмӕг скъола ӕмӕ скъоладзаутӕ ӕмбырд кӕнынц. Хъомыладон куыстӕн уымӕй хуыздӕр ницы ис. Уый уыдоны уылты арӕзт куы цӕуа, уӕд ӕй ӕмбардзысты, куыд намысджын у царды мидӕг лӕггаддзинад ӕрхӕссын ӕхсӕнадӕн, адӕмӕн, цӕмӕй дӕ мӕнӕ ам кадджынӕй мӕ рӕсугъдӕй, зӕгъгӕ, феной. Уӕдӕ ма цы бирӕ фӕзилӕнтӕ цӕттӕ кӕнынц, уыдон дӕр аразынц ныййарджытӕ, скъоладзаутӕ, ахуыргӕнджытӕ, ахуырады министрад, районы администраци иууылдӕр тынг намысджынӕй уыцы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнынц, ӕмӕ кӕд абон цард цыдӕр хъуыддӕгтӕй талынг хӕссы, уӕддӕр алы талынг боны фӕстӕ дӕр иу рухс бон ракӕны. Мӕ та ныл цыппӕрӕм боны рухс бон ӕркӕндзӕнис, ме хцау цӕхӕртӕ калгӕ фӕкӕнӕд, цы адӕмтӕ нӕм ӕрбацӕуа, цы уазджытӕ нӕм ӕрбацӕуа, цы кӕстӕртӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц, алкӕмӕн дӕр уыцы хъуыддаг райдзаст ӕмӕ рӕсугъд уавӕртӕ ӕрхӕссӕд. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй нын афтӕ рауайа. Ма уӕм уазджытӕ ӕндӕр горӕттӕй уыдзӕн? Суанг ма ӕндӕр республикӕтӕй дӕр нӕ ахуырдзаутӕ ӕмӕ рауагъдонтӕ ӕрцӕудзысты, дзурынц, фыссынц, алкӕй дӕр фӕнды ссӕуын, уымӕ гӕсгӕ мӕ мӕнӕ Заремӕ куыд загъта, алы къласы мидӕг дӕр алы ӕстӕн дӕр уыдзӕнис сӕхи фӕстӕ, кӕцытӕ сӕ бон у фенын ӕмӕ йӕ базондзысты, ёсаз рауагъдонтӕ йом ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ дзы уацал азы иумӕ кӕимӕ фӕбадт къласы мидӕг, уӕдӕ иу рӕстӕджы кӕимӕ ахуыр кодтай, Уӕдӕ ахӕм рӕстӕджытӕ дӕр кӕмӕндӕрты кӕддӕрты фыццаг уарзондзинад дӕр фӕзыны ӕмӕ дзы бирӕ фсымӕрдзинӕдтӕ дӕр мӕ ходзинӕдтӕ дӕр ма ахъуыды кӕн 20 азы фӕстӕ, 25 азы фӕстӕ ӕрбацу ӕмӕ уыцы райдзасты мӕ хъарм адӕмыл бамбӕл, уымӕй хуыздӕр ма цы уа. Уый у диссаджы хабар. Ӕмӕ алы фӕзилӕн дӕр хъуамӕ афтӕ уа. Ӕвӕццӕгӕн ма иу фӕндзай азы размӕ чи фӕци скъола, ахӕмтӕ дӕр уыдзӕни. Уыдзӕнис, уыдзӕнис ӕнӕмӕнг. Аида, мӕн цыфӕнды базонын, бафӕрсын зоныс. Ды гыццыл кодтой, искуы фӕндис ахуыргӕнӕг суӕвын? Цӕуын райдайӕн кълӕсты куы ахуыр кодтон, уӕд мӕ бӕллиц уыди растдӕрӕй зӕгъдзынӕн, фӕлӕ иу фысты журналистикӕ ме ргом аздӕхтон. Федтай, нӕ сыххӕст кодтай. Уӕдӕ нӕ уазджыты бафӕрсӕм. Уӕ бӕллиц уыдис искуы ахуыргӕнӕг суӕвын ӕви царды ӕууӕлтӕ афтӕ рауадысты, царды уылӕнтӕ? Ӕвӕццӕгӕн ратдзынӕн дзуапп уыдис мӕ бӕллиц. Ӕвӕццӕгӕн ахуыргӕнджытӕн сӕ фылдӕр райдайӕн кълӕсты ахуыргӕнджытӕм гӕсгӕ равзарынц сӕ дӕсныйады фӕндаг. Ӕмӕ ӕз дӕр афтӕ, мӕнӕн дӕр уыди райдайӕн кълӕсты мӕ ахуыргӕнӕг Бесолты Розӕ. Тынг аивӕй, тынг рӕсугъдӕй баста нӕ кӕрӕдзиуыл, зонындзинӕдтӕ нын лӕвӕрдта. Афтид нӕхи нӕ, фӕлӕ ма нын нӕ ныййарджыты дӕр кӕрӕдзиуыл баста. Се мбырдтӕ сын иумӕ цӕттӕ кодтам йемӕ. Иу фӕстӕ нӕ хистӕр кълӕсты райста Кочнаты Ларисӕ. Ёй дӕр афтӕ бакуыста немӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр равзӕрстон ацы фӕндаг, рыздӕхтӕн мӕхи скъоламӕ, сахуыр кодтон, рыздӕхтӕн мӕ. Дыууын цыппар азы кусын. Заремӕ, дӕ ахуырдзау де мкусӕг куы свӕййы, уӕд уый куыд у? Уӕд уый тынг ӕхсызгон у. Уый тынг ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ адӕймаг уыны мӕнӕ йын мӕ куыст цыдӕр пайда фӕци. Ӕмӕ ис бирӕ ахуырдзаутӕ, ну, чи зоны, мӕ се ппӕт ахуыргӕнджытӕ не сты, фӕлӕ кусынц. Чи лабораторимӕ кусы, Алексей, вот кадет, тоже мах ахуырдзау уый дӕр. Бирӕ се ппӕт нӕ нымайдзынӕн. Карина, не мкусӕг. Карина, о, Карина. Уӕдӕ дзы ахуыргӕнджытӕй дӕр ис, именно физикӕйы ахуыргӕнджытӕ дӕр дзы ис, мӕнӕ горӕты дӕр кусынц скъолаты. Уӕртӕ ма Хӕзныдонмӕ дӕр фӕхӕццӕ и нӕ чызджытӕй иу. Ӕхсызгон у. Ӕхсызгон у, куы бацӕуон адӕймагмӕ нӕ мӕ дӕсныйад равзӕрста, зӕгъгӕ, цыдӕр сӕрыстырдзинад свӕййы адӕймагмӕ, сӕрыстыр мӕнӕ ома мӕ куыст дзӕгъӕлы нӕу. Афтӕ мӕм фӕкӕсы. Валерӕйы мӕ фӕнды бафӕрсын, ды дӕхӕдӕг афтӕ рауад мӕ ахуыргӕнӕджы дӕсныйадмӕ ӕрбацыдтӕн. Ис дын ахӕм ахуыргӕнджытӕ, дӕ дӕсныйады дӕ кӕй фӕнды бафӕзмын ӕмӕ дӕнцӕг кӕмӕ исыс? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Ис мӕхи куысты мидӕг дӕр ис, куыстӕй ахизгӕйӕ дӕр ис. Гъер зӕгъӕм, ӕз мӕнӕ нӕ ахуырдонмӕ куы рбацыдтӕн сӕргълӕууӕгӕй, уӕд мӕ разӕй сӕргълӕууӕг чи уыди, Шестакова Алла Борисовна, уый мӕ разӕй сӕргълӕууӕгӕй бакуыста 18 азӕй фылдӕр. Ӕмӕ бирӕтӕм тынг диссаг фӕкастис, ома йӕ куыд нӕ арвыстон, зӕгъгӕ. Абон онг мӕ цуры ис, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ мӕнӕ, зӕгъгӕ, исты хабар, уӕд ӕй фыццаг уый бафӕрсын. Уымӕ уыцы зонындзинӕдтӕн сафӕн нӕй, ӕмӕ цалынмӕ ахуыргӕнӕгӕн йӕ къӕхтӕ йӕ быны цӕуынц, ӕмӕ йын тырнындзинад ис, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ кӕна кусгӕ. Афӕдзӕй-афӕдз дӕр йӕ зонындзинӕдтӕ кӕнынц бонджындӕр ӕмӕ нӕкӕрондӕр. Ӕмӕ абон, хъыгагӕн, ахӕм хистӕртӕ бирӕ дӕр нал и, ӕмӕ сын хъуамӕ табу кӕнӕм, хъуамӕ сӕ фӕрсгӕ кӕнӕм. Ӕмӕ алы ахуырдоны дӕр ис ахӕм куырыхон хистӕртӕ, кӕцытӕ цалынмӕ нӕ цуры сты, уӕдмӕ сӕ фӕрсӕм, архайӕм, стот хъомыладон куысты мидӕг бӕрӕг кӕнӕм кӕстӕртӕн, хистӕр куыд кадджын у, хӕдзары мидӕг дӕр, куыстуаты мидӕг дӕр ӕмӕ алы фӕзилӕны дӕр. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Йе рбахатыр кӕнут, мӕнӕ цы скъолайы ахуыр кодтон, не ппӕт дӕр ӕй хорз зонӕм, рухсаг уӕд Ирина Тимофеевна, рухсаг уӕд, рухсаг уӕд. Дӕс лӕджы бӕрц уыдис, дӕс лӕджы бӕрц. Черченимӕ нын рисовани лӕвӕрдта. Ӕмӕ дзы тӕрсгӕ дӕр тынг кодтам, тӕрсгӕ. Уый тыххӕй мӕн лӕгой хъӕлӕс уыди, лӕдзӕг йӕ къухы, ӕмӕ дзы тӕрсгӕ дӕр кодтам. Абон ӕй ӕмбарын, тӕрсын нӕ нӕ кодта, цардыл нӕ ахуыр кодта. Тынг ӕй фӕндыди, цӕмӕй нӕ исты рауайа, ӕмӕ нӕм-иу тынг тызмӕг нӕ размӕ фӕлӕууыди, цӕмӕй рӕсугъддӕр нывӕфтырддӕр скӕнӕм, хабар дӕр саразӕм, ӕххуысуаты дӕр нӕ ахуыр кодта, лӕггаддзинадыл дӕр. Уыдӕттӕн ферох кӕнӕн нӕй. Уыдӕттӕ кӕдфӕнды дӕр адӕймагӕн йӕ сӕрызонд йӕ бынаты куы уа, уӕд цал адӕймагыл бамбӕлы, уыдоны ном цас цӕрай бӕрц хъуамӕ кӕна хъуыды мӕ сын бузныг дзура. Мах дӕр сымахӕн зӕгъӕм бузныг, мӕнӕ уӕ бӕрӕгбон уӕхи фӕндиаг куыд ацӕуа, скъолайы юбилей куыд уӕ фӕнды, афтӕ куыд барӕсугъд кӕнат. Зоннӕ уыдзысты уӕм артисттӕ дӕр, уыдзысты уӕм уӕхи скъоладзаутӕ дӕр. Ӕмӕ дзы уӕ бӕрӕгбонӕй уӕ зӕрдӕ барайӕд, стӕй уӕхицӕн дӕр та дыккаг бон нӕ фӕндзӕм октябры нӕ уыдзӕн ахуыргӕнджыты бон ӕмӕ сымахӕн дӕр арфӕ кӕнӕм хуыздӕрӕй хуыздӕр ахуырдзаутӕ уӕм куыд цӕуа. Уӕдӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ ма нӕ акъӕпп кӕнут, дарддӕр дӕр уыдзӕн цымыдисаг, уыдзысты цымыдисаг уазджытӕ, хъӕлдзӕг уазджытӕ ӕмӕ рекламӕйы фӕстӕ фембӕлдзыстӕм. Нӕ горӕты цы бирӕ цымыдисаг бынӕттӕ ис, уыдон сӕ рӕстӕджы афтӕ арӕзтой, ӕмӕ абон дӕр раст чиныгау дзурынц цавӕрдӕр историон цаутыл. Афтӕ 1973 азы Дзӕуджыхъӕуы фӕзынд Хӕлардзинады монумент. Ныртӕккӕ йӕ адӕм бӕхты фӕз, зӕгъгӕ, фӕхонынц. Баст уыд, Ирыстон Уӕрӕсеимӕ кӕй баиу, уый 200 азы кадӕн. Дыууӕ азы фӕстӕ дӕр та йын йӕ ныхмӕ Фӕндаджы иннӕ фарс сарӕзтой фарастуӕладзыгон хӕдзар, йӕ архитектурӕмӕ гӕсгӕ нӕ горӕты дыккаг ахӕм нӕй. Ныр хистӕр кары адӕм ма йӕ хъуыды кӕндзысты, алы изӕр-иу бынӕттон телеуынынады равдыстытӕ ацы хӕдзары ӕмӕ ацы фӕзы нывтӕй кӕй райдыдтой, уый. Уӕдӕ дзы адӕм цы адӕм ӕрцард, уыдон дӕр фӕзминаг сты, абон онг дӕр дзы цӕрынц хӕларӕй. Ӕрӕджы сбӕрӕг кодтой сӕ хӕдзары фӕндзай азы юбилей, зӕгъӕм ӕй афтӕ райсомӕй изӕрдалынгтӕм дзы хъуыст фӕндыры цагъд. Ацы изӕр нӕ равдысты архайынц Къостайы проспекты 278 хӕдзары цӕрджытӕ Хекъилаты Мира, Чекойты Фатимӕ ӕмӕ Ӕмбалты Фатимӕ. Уе зӕр хорз! Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат. Зӕгъут ма, сымах фыццаг ӕрлидзджытӕ стут, чи бацард уыцы хӕдзары, уыдон фыццӕгтӕ стут, нӕ? Фӕндзай азы цӕрут афтӕ зӕгъын? Фыццаджыдӕр мах ӕрбалыгъдыстӕм Хеусы хӕдзармӕ, фӕндзай азы цӕрӕм Хеусы хӕдзары. Йӕ хорздзинад дӕр, йӕ зындзинад дӕр федтам. Ӕмӕ уын уӕ хӕдзар канд уникалон нӕу, канд йе ддаг бакастӕй цӕст не лхъивы, нӕ рӕвдау, афтӕ зӕгъӕм, фӕлӕ ма йӕ адӕмӕй хъусын, хӕларзӕрдӕй кӕй фӕцӕрут, хъӕлдзӕгӕй кӕй вӕййут, уый, ӕвӕццӕгӕн, сымах ахӕм бындур сывӕрдтат. Ӕвӕдзи. Ахӕм бындур сывӕрдтам мах, стӕй тынг диссаджы куырыхон хистӕртӕ нӕм уыди. Уыцы хистӕртӕ махӕн диссаджы ӕгъдау бавдыстой, диссаджы ӕгъдау равдыстой ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ бирӕ ахӕм бӕрӕгбӕттӕ нӕм уыди. Цыппар бӕрӕгбоны цыппар куывды нӕм ахӕм куывдтытӕ уыди. Ӕмӕ нӕм уыди Хъалыгаты Эльбрус, Тедтойты Мир, Мӕргъиты Къоста, ну, ӕз дӕр семӕ ацархайдтон ӕмӕ-иу диссаджы бӕрӕгбӕттӕ, ахӕм бӕрӕгбӕттӕ сарӕзтам, кӕцытӕ горӕты мидӕг дӕр никуы уыдысты. Абон дӕр сӕ мысӕм, абон дӕр нӕм сты сӕ кинонывтӕ. Ныртӕккӕ та мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр ацархайдтой, диссӕгтӕ сарӕзтой. Ацы куывд та уый бынтон диссаг. Ир ахӕм хӕдзӕрттӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ горӕты бирӕ нӕ, афтӕ мӕнӕ хӕларӕй чи цӕры, ахӕмтӕ. Уымӕн ӕмӕ уымӕн дӕр йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ ис, хъуамӕ адӕймаг цӕрын зона, иннӕ адӕймагимӕ мӕм афтӕ кӕсы, хъуамӕ цавӕрдӕр ӕууӕлтӕ дзы уа. Ӕмӕ сымах хӕдзары кой куы кӕнӕм, уӕд уыдон цавӕр ӕууӕлтӕ сты, цавӕр ахастдзинӕдтӕ аразут, цӕмӕй афтӕ ӕмдзу, иумӕ? Абон нӕ хистӕртӕ нӕ афтӕ сахуыр кодтой, афтӕ ӕнгом, ӕнӕмаст цард кӕнын. Мӕ мах дӕр нӕхи кӕстӕрты иуыл ахуыр кӕнӕм. Цыфӕнды хӕдзары, цыфӕнды бӕрӕгбон куы уа, цыфӕнды мастдзинад куы уа, ӕрбамбырд вӕййынц. Дзурын дӕр цӕмӕ нӕ фӕхъӕуы, ӕрбамбырд вӕййынц ӕмӕ цы хъӕуы, алцыдӕр кӕнынц. Нӕ кӕрты царди Тедтойты Мир ӕмӕ мӕнӕ Мира. Мах сӕ хуыдтам папа ӕмӕ мама, нӕ кӕрты папа ӕмӕ мама. Мир лӕговгӕйӕ, куырхон лӕговгӕйӕ, цъылын дӕр райстаид, кӕрт дӕр марзтаид, кӕстӕртӕ йӕ цуры дядя Мир, цы ма ракӕнӕм? Афтӕ, афтӕ, афтӕ ахуыр кодта нӕ кӕстӕртӕ. Ӕмӕ дзы уыцы кӕстӕртӕ уже фӕстырдӕр сты ӕмӕ сӕхи кӕстӕрты иуыл ахуыр кӕнынц. Дӕнцӕгыл. Ӕххуыс хо, хо. Нӕ вӕййы афтӕ, мӕнӕ рацыди ӕмӕ исты федта, цы не мбӕлы, обязательно адзӕбӕх ӕй кӕндзӕн. Кӕстӕр дӕр, хистӕр та йын зӕгъдзӕн, афтӕ акӕ. Цал Иу бинонты цард кӕнӕм. Цал фатеры ис уӕ хӕдзары? 224. Ома 224 бинонтӕ. Фатима, ды уым райгуырдтӕ ӕви сӕм цӕугӕ бакодтай? Ӕз уыцы хӕдзармӕ рцыдтӕн куыд чындз. Мӕ уже цал ӕртӕ мӕ дыууӕ азы. Ӕртӕ мӕ дыууиссӕдз азы. О. Дыууын ӕртӕ? Ӕртӕ ӕмӕ дыууӕ дыууис Уырыссагау ма нын зӕгъ мах ирӕттон 32 года. 32. 32. 22 азы. 32. Хӕрзиронау. Ма Ма цы ӕгъдау ӕрбаййӕфтай, уыдон дӕ зӕрдӕмӕ цыдысты? Уӕдӕ мӕн дӕр ӕгъдауыл ахуыр кодтой, ӕрбахъарм мӕ кодтой. Мӕнӕ семӕ дзӕбӕх рӕсугъдӕй цӕрӕм. Ага, бахатыр кафы дӕр ма рауайы хатгай ӕмӕ иуӕй-иутӕ, чи зоны, мӕ мемӕ дӕр сразы уыдзысты нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, куы йӕ базонынц, мӕнӕ ацы хӕдзар ӕрзӕгъӕм исчи фатер ӕлхӕныны, уӕд бирӕтӕ афтӕ дӕр фелхӕнынц, мӕнӕ хӕлардӕрӕй чи цӕры, зӕгъгӕ, уыдонмӕ бӕргӕ куы райсин. Афтӕ у. Ӕз зонын ахӕм адӕм, которые специально Кӕд дыгуронау ӕнцондӕр у дзурын, уӕд дзур. Мӕхӕдӕг дӕр ӕз не мбарын, кӕцы дыгонау ӕнцондӕр, фӕлӕ дзурын. Ӕз мӕхи тыххӕй зӕгъдзынӕн, кусгӕ ма кӕнын. Мӕ куыстӕй куы рбацӕуын ӕмӕ мӕ кӕртмӕ куы рбахизын, мӕ куы рбадын нӕ бадӕныл, уӕд мӕ фӕллад мӕ куысты хабӕрттӕ фӕмӕйронх вӕййынц. Бадын и улӕфын. Дӕ кӕстӕртӕ дыл ӕрбамбырд уыдзысты, кӕмӕн къафет, кӕмӕн печенье февӕрдзынӕ, ма дыл ӕмбырд кӕнынц. Афтӕ цӕрӕм. Зӕгъӕм, ис уын ахӕм фадат, зӕгъынц уын, мӕнӕ нӕ зон, цал фатертӕ уын ис, цал уатон фатертӕ, фӕлӕ галуантӕ уын дӕттӕм ӕмӕ уыцы фатер суӕгъд кӕндзыстут? Ӕз нӕ. Уый сыхӕгты тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн. Сыхӕгты тыххӕй. Хер адӕймаг хӕдзар куы фелхӕны, уӕд раздӕр бафӕрсы, сыхӕгтӕ цавӕр сты. Ӕмӕ сыхӕгтӕ кӕм нӕ бӕззынц, ӕмӕ мӕнӕ хер мах куыд тымыгъӕй мӕ куыд кӕрӕдзи уарзгӕ ӕмӕ куыд кӕрӕдзи нымайгӕйӕ цӕрӕм, уый бирӕ аргъ у. Мӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕвзӕр хӕстӕгӕй хорз сыхаг хуыздӕр у, зӕгъгӕ. Ахӕм сых стӕм. Мӕхи хъуамӕ уырдыгӕй ӕнӕзонгӕ сыхмӕ куыд ацӕуон, 12 уисӕдз азы кӕм фӕцардтӕн, уырдӕм. Германы Фатимӕ дӕр ног чындзыл нымад ма у махмӕ, фӕлӕ ахӕм дыууӕ рӕсугъд уарзон хъӕбулы йын уарз кӕрӕдзи чындз дӕр ӕм йӕ чындзимӕ. Йӕхӕдӕг ӕфсин ссин рон. Ӕфсин у, ба дӕр у. Йӕ хъӕбулы хъӕбулмӕ дӕр куыд кӕсы, ӕнӕуый дӕр уыдон бирӕ аргъ сты. Уарзон сыхаг у, уарзон чындз у, уарзон... Кӕрӕдзимӕ та куыд фӕцӕуы, дуар бахойут ӕви уӕ дуӕрттӕ гом вӕййынц? Къахӕй дӕр байгом кӕнӕм. Къухы исты куы ауад. Мира балкъоныл лӕууы, куыстӕй ӕрбацӕуынмӕ рауай ма ардӕм. И все, ӕндӕр дзы ницы хъӕуы. Уый хуыздӕр ма суа ӕцӕгдӕр. Кофе дзыкка, пожалуйста. Ӕдзухдӕр. Табуафси. Парахатӕй. Мӕнӕ уынӕм диссаджы бӕрӕгбон. Уӕдӕ йӕ сфӕлыст кодтат цырӕгътӕй, салютӕй схонон, ахӕм дӕр уыдис. Стӕй куывтытӕ бирӕтӕ скӕнынц, фӕлӕ се ппӕт кӕртытӕм ахӕм кадджын уавӕры нӕ вӕййы, стӕй зындгонд зарӕггӕнджытӕ дӕр уым ӕрбацыдысты ӕмӕ ма уым уыдысты парламенты депутаттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Парламентӕй нӕм уыдысты Князева сӕргълӕууӕг у, уый нӕ сыхаг дӕр у. Стӕй Алан, еттӕй Номӕй номмӕ сӕ дзурстам, фӕлӕ бӕрнон адӕм. Бӕрнон адӕм. Уыдысты нӕм, тынг хорз нын баххуыс кодтой. Ныртӕккӕйы рӕстӕджы ахӕм ӕмбырды иумӕ ссӕдз майданы хӕрзиуӕджы Кӕсын дӕм мӕ зӕндӕртӕккӕ никӕмӕн радтой. Ӕз дӕр бахаудтон уыдонимӕ нӕ сыхы хистӕртӕн се ппӕтӕн дӕр ахӕм лӕвӕрттӕ бакодтой. Стӕй мӕнӕ кӕртмӕ дӕр тынг фӕкастысты, сывӕллӕттӕн диссаджы лӕвӕрттӕ бакодтой. Районы сӕргълӕууӕг Саталов дӕр ма семӕ Уартӕ ма бакӕс, уый Абиты Валера сарӕзта хеусы Ӕрдӕбон нӕ уазӕг уыди. Тынг хорз ӕгъдау нын радта. Валерайӕн дӕр йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Хорз ӕргӕр у, хорз кӕмӕн не ххуыс кӕны, ахӕм нӕй. Парламенты кусджытӕн дӕр стыр арфӕ кӕнӕм. Тынг хорз баххуыс кодтой, чидӕриддӕр уыди хеуыдонӕн. Загъта Иннӕ сыхтӕм мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ никуы бацыдысты, ахӕм диссӕгтӕ никуы бамбӕрстой. Сыхтӕй ӕвдисӕнтӕ нӕ уыди? Бирӕ. Бирӕ нӕм уыди. Стӕгӕй ӕртын бирӕ. Уӕртӕ ма бакӕс цасӕй сты уымӕ, уӕртӕ нӕ хистӕртӕм зӕрдӕ сӕм бахъӕлдзӕг вӕййы. Ныртӕккӕ бахатыр кӕнӕд, ныртӕккӕ ма ис мӕнӕ нӕ горӕты кӕдӕй дӕр фендзынӕ, социалон хуызтӕ арӕх фенынц мӕнӕ Дзусова, зӕгъгӕ. Ахӕм уыдон дӕр мӕмӕ гӕсгӕ тынг Мӕ уыдон ног кастӕн сӕм, уыдон ма ног ӕрцӕргӕсты. Нырма уым бирӕ ивддзинӕдтӕ уыдзӕни. Махмӕ дӕр афтӕ уыди. Райдианы куы рбацыдыстӕм, фӕндыримӕ ӕз рацыдтӕн, ӕз цӕгъдын, иннӕтӕ-иу сӕмбырд сты, кафын, зарынц, алцыдӕр-иу амбырд кодтам. Фӕлӕ уый фӕстӕ уже чидӕр ӕндӕр ранмӕ алыгъди, чидӕр куыддӕр мӕнӕ махӕн дӕр бирӕ нӕ адӕмӕй хер мӕнӕ уыцы нӕбайрайгӕ низӕй хонӕм, хеуый тынг бирӕты фӕхаста, тынг бирӕ зиантӕ нӕм. Стӕй нӕм фатеры чи цӕры, ахӕмтӕ дӕр нӕм бирӕ. Уыдон дӕр рацӕуынц, уыдон дӕр мах куыд аразӕм, мах куыд кусӕм, афтӕ кусынц кӕртыл. Ирон хӕдзар куы нӕма уыди кӕртастӕу, уӕд та кӕм ӕмбырд кодта? Мӕ ном хӕдзар тӕккӕ райдианы дӕр уыди. Куыддӕр балыгъдыстӕм хеуырдӕм, афтӕмӕй ӕз дын куы зӕгъын, Мир, мӕнӕ Тотыр, етты Хъантемыраты, Ӕлборты Зауыр, Кцойты Жорик, йӕ бинойнаг ортӕ Уӕсахс уыди Рима? О, Римайы лӕг. Хеудон араза ӕзынӕн цы хъуыди хеудон. Фӕйнӕ сомы та ӕрӕмбырд кодтам мӕ бӕлӕстӕ та афтӕмӕй ныссагътам фӕйнӕ сомӕй Уый цал азы размӕ? Фӕндзай азы размӕ? Фӕндзай азы размӕ. Мӕ хеудӕй нырмӕ афтӕ уыцы кӕрты базилӕм ӕм, сахорӕм ӕй, мӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕргӕнгӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ куыд у, афтӕмӕй дӕр рӕсугъд у. Германы сымах куыд афтӕ зӕгъӕм, куырыхон цӕрджытӕ зонут уыцы сусӕгдзинӕдтӕ иууылдӕр. Зӕгъӕм, мӕнӕ ног бинонтӕ ӕрбацыдысты хӕдзар сӕхицӕн фатер райстой ӕмӕ сӕ фӕнды сӕ сыхӕгтимӕ исты хуызы мӕнӕ уыцы иу взаг кӕй хонцой ссарын. Куыд хуыздӕр у, цӕмӕй райдайын хъӕуы? Мӕн ныртӕккӕ бирӕтӕ ӕхгӕд дуар алчи йӕхи цард афтӕ. Махмӕ никӕй дуар ӕхгӕд. Уырыссаг зӕгъ, ирон зӕгъ, армайнаг зӕгъ, иуылдӕр. Мӕнӕ зиан куы вӕййы, уӕддӕр уырыссагӕй дӕр, армайнагӕй дӕр ӕндӕр этӕй чи у. Хеудон дӕр иуылдӕр иуылдӕр рацӕуынц, рацӕуынц, ӕгъдау дӕттынц зианы мидӕг дӕр, алцӕй мидӕг дӕр. Ӕмӕ уӕддӕр цы кӕнын хъӕуы Ерманы фыццаджыдӕр Цы кӕнын хъӕуы? Мӕсхагмӕ хъуамӕ ӕвӕццӕгӕн исты лӕваримӕ бацуон. Исты лӕваримӕ дӕр ӕмбӕлы. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ стӕй афтӕ ӕмбарын, ног ӕрлидзӕг хъуамӕ йӕхӕдӕг скӕна ӕртӕ Рацӕуа, базонгӕ мӕхи зонгӕ кӕнын, мӕ сыхӕгтӕн ӕвдисын мӕхи ӕмӕ сӕ ӕрбахона. Афтӕ нӕу растдӕр? Афтӕ у. Мах ахӕм сыхаг куы нӕ разына, уӕд куыд кӕнут? Уӕд ӕй уӕхӕдӕг хонут. Йӕ фӕстаг уӕддӕр уымӕ цӕуы. Уӕддӕр ӕй ӕрбахондзысты. Уӕддӕр йӕ фӕстаг уымӕ цӕуы. Хӕдзары сӕрты рахизӕн никӕдӕм и. Хорз, хорз. Ӕмӕ ӕртӕккӕй сахат уӕ хӕдзары фатер уӕййаг нӕй, ӕрфӕндыдис мӕ сымахмӕ. Низ дын срауа. Афтӕ ӕнцонӕй уӕйгӕнӕн не сты нӕ фатертӕ. Фехъуыстат юбилей Большого театра, фехъуыстат юбилей Осетинского театра, ансамбля, юбилей дома. Махӕй Мах хӕдзарӕй ӕндӕр гимн кӕмӕн ис? Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы бынат. Гимн ныффыстам. Да, гимн свой. Ӕртӕккӕ мӕнӕ афтӕ бадгӕйӕ дӕ бон у азарын? Иу куплет. Ницы дзы уайы. На, хорз, дӕ тыхсын кӕнӕм. На, на, Хъисын дын кӕндзысты. Герагасау ссардтаиккам. Ис фӕлӕ нӕм. Хуриты Валерӕйӕн тынг арфӕтӕ кӕнӕм, хеуыдон Хуриаты Валерӕйӕн, хеуый дӕр нӕ хӕдзарыл диссаджы зарӕг ныффыста. О, тынг диссаджы зарӕг ныффыста. Нӕ фембӕлд хеуымӕй райдыдтам. Нӕ фембӕлд хеуымӕй райдыдтам. Нӕ кӕрон та ӕрхӕццӕ ис Валерӕйы торт ӕмӕ нӕ гимнӕй. Нӕ фембӕлд. Чи азарыд гимн? Мӕхӕдӕг. О. Амонӕг дӕр дӕхӕдӕг уыдтӕ, нӕ? Змӕты ӕзмӕнтӕг дӕр мӕхӕдӕг уыдтӕн, аз дӕр скодтам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уӕлдай арфӕ ма кӕнӕм нӕ парламенты кусджытӕн, Шаталов Игорӕн, Князевайӕн, Абиты Валерӕйӕн, чи ма лӕггад кодта кӕрты мидӕг. Нӕ чындзытӕн уый зӕгъынмӕ нӕ чындзытӕн нӕ кӕстӕртӕ тынг бацархайдтой да чъиритӕ дӕр нӕхи уӕхӕдӕг кодта нӕхӕдӕг мӕнӕ фыдджынтӕ диссаджы фыдджынтӕ скодта ардӕм дзы не схӕццӕ фӕлӕ цыбыр ныхас ирон ӕгъдаумӕ кӕм баззад ирон ӕгъдауӕй цыдӕриддӕр ихеу скодтам кусарты онг Ермах нӕ ныхас махимӕ хуымӕтӕджы нӕ райдыдтам уымӕй, ӕмӕ 1973 азы, ома фӕндзай дыууӕ азы размӕ уӕ бакомкоммӕ цы монумент ис, ома Уӕрӕсеимӕ Ирыстон баиу кӕныны фӕдыл, уый арӕзт ӕрцыдис куыд хӕлардзинады нысан. Ӕмӕ уыцы хӕлардзинады нысан ахӕццӕ сымах хӕдзармӕ дӕр. Ома уыцы зӕхх ахӕм Хертӕй радзурон. Радзур. Ракъахтай та мӕ. Иу рӕстӕг бавдӕлдтӕн. Ӕмӕ мӕ сыхагӕн афтӕ зӕгъын, дыууӕ цӕхӕраджыны маскӕ, дыууӕ цӕхӕраджыны скодта. Коньячы авг райстон. Къуымӕл райстон, сыхы лӕгты сымбырд кодтон, мӕ уырдӕм ныццыдыстӕм. Мӕ сын афтӕ зӕгъын, мӕ фыд ӕмӕ мӕ фыды фыдӕн мӕ фӕстаг капеччытӕй мӕнӕ памятник сывӕрдтон. Мӕ сын ӕй зӕгъын, ныххӕлар кӕнут. Мӕ йын ныххӕлар кодтой, хер уыцы цыртдзӕвӕн чи уый мах у. Мӕнӕ хӕдзарӕн та афтӕ ныццӕуынц мӕ хион дӕр улӕфынц. Ахӕм хорз Уӕддӕр хӕлардзинады нысанимӕ арӕзт ӕрцыдис ӕвӕццӕгӕн уыцы хӕдзар дӕр ӕмӕ дзы хӕларӕй цӕрут. Хӕларӕй тынг. Уарзӕм кӕрӕдзи. Уӕдӕ нӕ иннӕ хъусынгӕнинагмӕ дӕр уадзӕм нӕ уазджытимӕ иумӕ рахизиккам. Уӕдӕ рахизӕм. Зӕгъын сын хъавыдтӕн бузныг, фӕлӕ кӕд иу дыууӕ минутмӕ бафӕстиат кӕнӕм ӕмӕ фехъусын кӕнӕм дарддӕр нӕм цы хабар ис, уый у ӕнӕмӕнг хъӕугӕ мӕнӕ райсом дӕс сахатыл чи уыдзӕнис? Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ та презентацийы кой дын кодтон. А, уый дӕр ма дзы куы ис, уӕдӕ, уӕдӕ. Иннӕ юбилей уал иннӕмӕ рахизӕм, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Уӕдӕ Райдай, Лада. Дӕуал райдай. Ацы бонты сымахӕй хорз зондзыстут Бабачиты Русланы. Уый тыххӕй ма ацы бонты уый дӕр сӕмбӕлд Ирыстоны адӕмон поэт Нарты кадджыты премийы лауреат йӕ юбилейыл 75 азы йыл сыххӕст ис. Йӕ кадӕн нӕ республикӕйы, куыд загътам, афтӕмӕй наукон библиотекӕйы арӕзт сты сфӕлдыстадон изӕр 75 азы. Ома уыдон бирӕ не сты, фӕлӕ уӕддӕр уыцы рӕстӕгмӕ адӕймагмӕ бирӕ рӕсугъд фӕд ныууадзы адӕймаг йӕхӕдӕг ӕмӕ уӕлдайдӕр та мӕнӕ кӕй кой кӕнӕм, уый Бабачиты Руслан. Адӕмон поэт, публицист ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Республикӕ Цӕгат Ирыстоны Аланийы культурӕйы сгуыхт архайӕг райгуырд 1905 азы дыууын фарӕстӕм сентябры Цыколайы скъола фӕуыны фӕстӕ каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты филологон факультет. Йе вӕрӕн бахаста Советон Цӕдисы Коммунистон партийы куыстмӕ Ӕрӕфы районы ахста бӕрнон бынӕттӕ, фӕлӕ сфӕлдыстадон куыст нӕ ныууагъта. Мыхуырӕй рацыдысты ахӕм чингуытӕ, куыд Уазай дӕлфӕзи, Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд бахатыр кӕнут Фыды фарн, Авдӕны зар, Цыколайы изӕртӕ, ныффыста Малиты Георгийы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй дӕр у райдиан кълӕсты кӕсыны чиныджы автор. Бабайчиты Русланы 75 азы кадӕн цы мадзал ацыдис, уый мӕнӕ уӕ экрантыл уынут ӕмӕ мах дӕр ын нӕхи номӕй арфӕ кӕнӕм. Мира, сымахӕн дӕр зонгӕ уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн. Йӕ дыууӕ ӕмдзӕвгӕйыл зарджытӕ сарӕзтой ӕмӕ сӕ зарын. Ага, уыдон кӕцы зарджытӕ сты? Уыдон сты Мады мысгӕйӕ ӕмӕ Чикалайы зарӕг. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Русланӕн ис йӕхи цавӕрдӕр, куыд ӕй зӕгъон, Стиль зӕгъынмӕ хъавыс? Стиль дӕр, почерк дӕр, иронау мӕ сӕр нал ахсы. Тынг рӕсугъд фыссы, тынг ӕнцон кӕсӕн сты йе мдзӕвгӕтӕ дӕр, йӕ чингуытӕ дӕр царды нысанимӕ. Ӕмӕ стыр бузныг, стыр бузныг сымахӕн дӕр, ӕмӕ ма нӕм ис ахӕм хъусынгӕнинаг дӕр. Айда. Райсом дӕс сахатмӕ 39 минутыл Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ республикӕйы районты скусдзысты хъӕрӕй дзурӕн аппараттӕ ӕмӕ сиренӕтӕ. Уымӕй уӕлдай ма теленонады равдыстыты фӕтк дӕр рӕстӕгмӕ фендӕрхуызон уыдзӕн. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ацы хъуыддаджы тӕссагӕй ницы ис. Мадзалы сӕйраг нысан ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕг раст куыд архайын хъӕуы, уый базонын. Кусӕндоны республикӕйы цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй ма фӕтӕрсой. Емӕ сымахӕн дӕр хъусын кӕнӕм, ма фӕтӕрсут, райсом хъӕргӕнӕнтӕ куы фехъусат, уӕд уыдон сты ахуыртӕ. Уӕвгӕ, ахӕм бахъуаджы сахат раздӕр азты арӕзтой афтӕ, ӕмӕ-иу пъадвалтӕм. Мӕ кӕми пъадвалтӕ ныр? Ӕртӕккӕ ахӕм уавӕртӕ. Ахӕм уавӕртӕ нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ хӕстӕгдӕр ран ис. Скӕндзыстӕм та сӕутӕн. Мӕхӕдӕг нӕ. Сараздзыстӕм. Хорз уыд. Кӕд ма уым исты зӕгъинаг ис, кӕд мӕнӕ уӕ хӕдзарты исты хъуыдытӕ уӕм исты хъуыдытӕ уӕ Хъуыдытӕ ис. Дӕ хорзӕхӕй. Подвалы помещенитӕ дзы бирӕ и. Мӕхи уыдон куы ныссыгъдӕг кӕниккой, махӕн нӕ къух нӕ нын уайы, полномочий нету. Сывӕллӕттӕн куы скӕниккам или спортивную секцию какую-то. Раздӕр дзы уыди швейный, это хуыйӕн машинӕтӕ дзы лӕууыди ӕмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой. Цы фесты, не знаю. Ӕнӕуи та куыд зонын, афтӕмӕй сымах уӕхӕдӕг рацӕут, ахоргӕ дӕр уӕхӕдӕг кӕнут, цъӕх фӕлыст дӕр уӕхӕдӕг кӕнут. О, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый зындӕр фарста у пъадвалтӕ бацалцӕг кӕнын. Пъадвалтӕ цалцӕг кӕнын дӕр фарста у, фӕлӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ кӕм хъазынц, мӕнӕ афтӕ гыццыл, мӕнӕ йӕ федтат, гыццыл фӕзылд. Хеуый Шаталовӕн дӕр загътон, стӕй нӕ горӕты хицауадӕн дӕр загътон, хеуый сывӕллӕттӕ хеуым хъазынц. Ӕмӕ хауынц дзыхъхъытӕ-дзыхъхъытӕ уымӕ хауынц, мӕ хеуыцы асфальт саразын. Стӕй кӕйдӕр загъдау, 4 азы гаранти у, гаранти. Кӕрт асфальт скодтой, все, мӕ бынмӕ хауы. Мӕ кӕмӕн нӕма загътам, ахӕм нӕ мӕнӕ ницы хъус нӕм дарынц. Нӕ цины ӕнкъарӕнтӕ царды фӕткмӕ рахызтысты, ӕмӕ уӕд цард цард у, нӕ? Цард цард у, алцыдӕр хорз у, уый дӕр хъӕугӕ кӕны, стӕй ӕнкъард нӕ кӕнӕм. Сараздзыстӕм, фӕлӕ нӕ хицауадӕмы хеумӕ куы ӕркӕсиккой. Нӕ не стырдӕр арфӕтӕ нӕ кӕстӕртӕн, нӕ кӕстӕртӕ кӕрӕдзи мбарӕнт, кӕрӕдзи уарзӕнт. Мӕнӕ хӕдзы хъуыддаг чи арӕзта, тынгдӕр чи бацархайдта, нӕ кӕстӕртӕ хиодон та дарддӕр сӕ куыст кӕнӕнт, мах уже пенси стӕм. Бузныг уын, стыр бузныг уын, уадз ӕмӕ уӕ кӕрты фылдӕр ноггуырдтӕ уа, федтам цас сывӕллӕттӕй сывӕллон уый у нӕ фидӕн. Сымахӕн та стыр бузныг, кӕй нӕ фӕзивӕг кодтат ӕмӕ нын уӕ цины хабӕрттӕ кӕй ракодтат. Цӕрӕнбон бирӕ. Бузныг. Бузныг. Уӕдӕ махӕн нӕ программӕйы кӕронмӕ рхӕццӕ Рухӕны мӕйы фӕстаг бонимӕ уын зӕгъӕм хӕрзизӕр. Уадз ӕмӕ немӕ цы рӕстӕг арвыстат, уый ирд уысымӕй баззайой уӕ хъуыдыты ӕмӕ уӕ зӕрдӕты. Зонут ӕй, рӕстӕджы тындзгӕ гуылфӕны бынат кӕй ис зӕрдӕбын ныхасӕн ӕмӕ хъӕрмуд ахастдзинӕдтӕн. Хъахъхъӕнут уӕхи ӕмӕ уӕхиуӕтты, афтӕмӕй уал хӕрзизӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.